hun nuam hong pia, hong zangsak biak Topa Pasian minthanna nei tawntung ta hen. Tuni a hih banga hun ka ngah theih nadingin ah deihsak taka hong pia, tuni in Palang Sangpi nu in ah, Pa Do Khai, thugen ding na kiging hen a cih ciangin ah, ka gen ding ka kigin sa veipi khat om in ah, tua gen sawm ka hi ve. Tuni in ah note mai-ah ka gen nop uh in ah, hong gen pah ciatciat ding hi. Laidal li khawng phai manin ah maw, sau lua gen ken cin ka zi in ah warning hong pia khin in ah, ka man ciang khawl lel ning ka cihsa hi. Paunak a lian 3 a neu 5 panin ah 6. Na lungsim khempeuh in Topa muang inla, nang theihna, nang theihtelna tungah kinga kei in. Na gamtatna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh na lampi tangsak ding hi. Khat veivei ciangin ah ei mihingte in ah ei theihtelna dan khat tawh kikalsuan sawn in ah, ei a hi thei Pasian kisamsa lo dan khat in ah kipaipai kha hi. Dena chairman nu nong simsa, Isaiah 42 a neu 16. Keimah in mittawte a theih ngei lohna munah ka pi ding a, a tot nai lohna lampi lam ka hilh ding hi. Amaute mai-ah khuamial khuavak ka suaksak ding a, a ham lampite ka nelsak ding hi. Ka sep ding nate hihte ahi hi. Amaute ka nusia kei ding hi. Topa kammal hi. Isaiah 42 a neu 16 hi. Tangthu a taktak piang ngei khat gen ding hi. Piancil a lian 12na sungah thu khat na gen ni. Tua i gen ma-in ah, ei mihingte bek hi lo in ah, gamsate in zong an omna mun zuan in ah leng kawikawi uh hi. Kheli nei ganhingte in zong kho hoihna le an tamna zuan in ah pai kawikawi uh hi. Koi munah lungmuanna om, nek theih kicing cih thei tek uh ahih manin ah gamsate mahmah in zong nek tamna lam zong zuan in ah, a honhon in ah makai nei uh hi. Vasate bang a hon in hong len tak ciangin ah, a hon a leng lakah a mai-a dawk deuh, a lamlak khat na na om in ah, tua in amaute pai nading mun na na lak den hi. I pu Abraham hun lai in ah, Piancilna lian 12na sungah khatvei Topa in Abraham kiangah, na gam, na mite, na pa i innkuante nusia in, nang kong lah nading gamah pai in, ci-in ah hopih hi. Tua hopihna zak lian le Abraham zong kithawi in ah, a zi Sarai, a tapa, a tupa pa Lot tawh kithawi in ah, a zi tawh a neihsa khempeuh, Haran a a zat nasem khempeuh tonpih in ah Kanaan gam zuanin paikhia uh hi. Tua lai a tung uh hi, ci. Piancilna sungin na gen hi. Kanaan gamah nuam a sak mahmah laitak, nek le dawn kicing ci-a a na belh laitak hunah, a sauvei lo khat ciangin Egypt gamah na na lal leuleu uh hi. Piancil lian 12 neu 10na sungah, tua hun laitakin tua Kanaan gamah, tua a cih pen Kanaan gam hi, kialpi tunga kialpi nasia lua mahmah ahih manin Egypt ah tawlkhat sung a teng dingin Abram paisuk hi. A neu 14na ah, Egypt ah Abram a tun ciangin Egypt-te in Sarai a zi tua nu a muh ciangin a mel hoih mahmah ahih lam mu uh hi, ci. Pharaoh uliante in tua nu a muh ciangin ah a mel hoihsa ahih manin pakta in, pakta uh ahih manin ah Pharaoh kiangah, tua nu a mel hoih mahmah hi, numei mel hoih mahmah khat mu ung, ci-in ah phat in ah ama kumpi inn ah paipih hi. Sarai hangin ah Pharaoh in Abram pen limbawl mahmah a, Abram tuuhon, bawnghon, lahon, lanu lapate, nasem numei, numei pasalte le kalaohte tua munah tampi tak na na ngah hi. Bang hanga tua bangin ah Abraham in ah letsong tampi ngah hiam cih leh, na na khem hi. Tuni in ah no mimal khat ciat, keimah mah in zong bang ngaihsut khat nei tek ni. Tua hamphatna ngah theih nadingin ah khem na na zang hi. Topa in tua pen diksa lo hi. Topa in Abraham i zi Sarai hangin ah Pharaoh le a innkuan tungah natna nasia mahmah tungsak hi. Natna nasia mahmah tunsak ciangin ah Pharaoh in ah Abraham sam in ah dotna khat na na, dotna na na dong hi. Kei bang hong cih nuam na hiam? Bang hangin ah amah na zi ahih lam hong gen lo na hiam? Bang hang amah ka zi dinga ka lak theih nadingin amah ka sanggamnu hi ci na hi hiam? Ci question hi. Tua munah a zi ahih lam gen ngam lo, a mel hoih mahmah ahih manin ah na na khem kha, ka sanggamnu hi ci ahih manin ah Pharaoh in a na tenpih, a na na hi hi, na na la hi. Tua pen bel a gam sung bek tham lo, a Pharaoh innkuan sung mahmah natna satna in ten den ahih manin ah Pharaoh in a manlang thei pen in ah na zi lakhia in, hih tengah na zi om hi. La in la paikhia un, ci-in a meng pia hi. Pharaoh in Abraham tawh kisai in mite thu pia, a zi le a neihsa khempeuh tawh Egypt panin khakhia, hawlkhia, pinen dan pia hi. Abraham pen tua mun panin ah ngun le kham, ganhing neihsa lamsa hau mahmah hi. Lot le Abraham in tua amaute putu pen neihsa hau mahmah ahih manin ah a kihawlkhiat khit tak ciangin ah Jordan lam zuanin pawl, Lot in ah Jordan zanglei lamah ten den in ah Abraham ahih leh Kanaan gam ah na na teng hi. Tua bang tangthu i et tak ciangin ah Abraham te, Lot te hun lai-in zong munhoihna, antamna le nopsakna gam na na zuan uh hi. Ahi zong zuau thu khat na kihel hi. Tua zuau thu hangin ah Pharaoh inn sungah buaina, natna, satna piangsak hi. I pu Abraham in ah Kanaan gam a na zotna thu hi. Kanaan gamah sauveipi a na om khit ciangin ah a tu a tate tawh nuamsa in na na om uh hi. Nuam a sak mahmah sam uh hangin sala a kimanpa Joseph hong min nei mahmah cih za uh hi. Amaute kial hong tung ta, Jacob hun hong tung ciangin ah kialpi in ah hong vat ta hi. Khatvei Piancilna lian 46 a neu 2na pan sim ning. Topa in ah Israel hopih a mang mu a Pasian in, "Jacob, Jacob," ci-in ah amah in, "Ka om hi Topa aw," ci-in ah dawng hi. Pasian hopih in, "Keimah Pasian, na pa Pasian ka hi hi. Egypt ah na paisuk kul ding a, lau kei in, tua lai-ah nang minam lian khat kong suaksak ding hi. Egypt ah nang kong lah, nang kong tonpih ding, kong tonpih suk ding a, kong ciahpih kik pelmawh ding hi," ci-in ah na na hopih hi. Joseph khut in na mit a khupsak ding hi, ci thu teng na na gen hi. Pasian a hopihna gen a zak tak ciangin ah amaute in a ganhonte uh a hon a honin hawl in ah Kanaan a a neihsa uh le a suan a khak teng khempeuh uh tawh Kanaan panin ah Egypt ah a na hon zot uh na na hi hi. A innkuan un ah a suan a khak buppi a vekin ah mihing 66 duhkhah dei in ah na pai uh hi. Joseph in na na dawntuah in ah a sanggamte a pa a muh ciangin ah a pa ngawngkawi in ah kap in ah Goshen ah na na dawn tua hi. Tua hun ah i ngaihsut kha hiam? Eite zong dohkhah day in i tun laitakin ah hong dawn tuah i sanggamte, a i khol lote nangawn zong kinuam mahmah hi. Amaute in ah genthei kialpi a thuak laitakin ah Egypt gamah hauhsakna om hi, an om hi ci-in ah a delh uh ciangin Joseph in tua bangin ah na na dawn tua hi. Joseph in ah Pharaoh kiangah report va pia in ah, Kanaan gama teng ka sanggamte le ka pa innkuanpihte ka kiang hong tung zo hi. Tua mite tuucing ahi uh hi. Amaute in gancing hi uh a, a tuuhonte, a bawnghonte le a neih khempeuh uh tawh a hong kihawl uh ahi hi. Hih pen bel Joseph in ah a sanggamte, a pate tungah idea pia in ah, bang sem nei uh hiam ci-in ah Pharaoh in hong dot a leh, na nasemte in ka pa uh sep bangbang tektek mah ka neu tung pan uh a kipan gan ka cing uh hi ci-in a dawng ding uh hi ci na na hilh hi. Pharaoh tawh a kimuh theih nadingin Joseph in meihset in ah, Pharaoh kumpipa in zong, no bang haksatna nei a hong tai nei uh hiam, bang lunggulhna nei uh hiam a cih tak ciangin ah, a dena Joseph i hilhsa teng a sanggampa uh pen kumpi milian khat ahih mah bangin ah, ngian siam zaw ci ding maw, khuakhat zaw ci ding maw, Kanaan gama a hamsat dan teng uh gensak in ah, Egypt gamah a om theih nading un ah na genpih hi. Pharaoh in a dong takpi in ah, bang sem nei uh hiam ci-in ah a dot ciangin ah, na nasemte in ka pa uh sep bang tektek mah ka neu tung uh a kipan gan ka cing uh hi. Tua ahih leh no in koi teng a teng ding cih khawng a dot ciangin ah, ahih theih leh Topa aw, Goshen ah hong tengsak in, ci. A hangin Egypt-te in tuucing peuhmah pen ki-uh hi ci citciat hi Lai Siangtho in. Ei bai Lai Siangtho siamte in pen bel tuucingte pen mi thupi mahmah, a lungduai mahmah cih khawng a gen kankan sam na ven. Egypt-te in pen bel kih tawta sa cihna hi. Tua munah Piancil lian 47na sungah Pharaoh kiangah a sailam siau uh hi. Bangci siau uh hiam cih leh, hih lai-ah tawmvei sung a teng dingin a hong pai ka hi uh hi. Bang hang hiam cih leh Kanaan gamah kialpi nasia lua a, na nasemte tuuhonte nek ding lonona ka nei kei uh hi. Tu-in nong hehpihna tawh na nasemte Goshen ah hong tengsak in, ci lai uh hi. Amaute ngetna, amaute thumna pen Pharaoh in ah nial het lo hi. A neu 5na ah Pharaoh in Joseph kiangah, Joseph hopih a, Egypt gam sung khempeuh nangma thu ahi hi. Leitang hoih penpenna ah na pa le na sanggam teng tengsak in, amaute Goshen ah tengsak in. Tua hun laitakah leitang hoih penna mun Goshen hi. Amaute lakah a tuam mahmah a hih theihna a neih leh siamna a neih a om uh leh, ka gankhawi honte uk dingin koih in, ci. Pharaoh i bawngkhawite, Pharaoh i tuute a cing ding promotion khat tua lai-ah a sanggamte in ngah hi. Joseph in Pharaoh thupiak bangin a pa le a sanggamte gam hoih penpenna mun, tua lai-ah Rameses a cihna gam khen amau a dingin pia a tengsak hi. Amaute tua lai-ah a neihsa uh tampi nei-in cipha in a pung mahmah uh hi. Kanaan gam panin ah Egypt gam hong lut uh ciangin ah, gam hoih penpenna, leitang hoih penpenna ah hong zuan kha uh ahih manin ah, Israel-te pen hong hau mahmah ta uh hi. Jacob i suan le khakte hong hauh mahmah tak ciangin ah, Pharaoh dang khat in kumpi hong semto in ah, tua Pharaoh hong sih khit ciangin ah, Joseph thu a thei kha nai lo, Joseph i thu le Pharaoh kizopzia a theihpih kha lo kumpi thak khat in ah Egypt gam hong uk hi. Pharaoh in a gam mite kiangah, "En dih un, Israel mite eite sangin tamzaw lua mahmah ta uh hi. Hong pai un, pilvang takin amaute tungah i hih kei leh tua sangin a tamzaw semsem le uh. Gal kidona khat piang leh i galte pawlin hong lehdo ding uh a, i gam a nusia kha ding uh hi," ci. Pharaoh thakpa, kumpipa in ah ngaihsutna khat hong nei ta hi. Israel mite pen pung semsem, hau semsem, gam hoihna teng uh ahih manin ah hong hauh semsem ciangin ah Egypt mite in ah hazatna hong nei ta. Hihte pen hun khat ciangin ah zo nawn lo ding hi hang. I hun neih lai-in ah pilvang takin ah i sep kul hi, ci ngaihsutna khat hong nei thak uh hi. Exodus a lian 1, neu 11 pan 14na ah, Egypt-te in nengcipin gimpi-a na a sepsak ding sila ukte amaute tungah seh uh a, Pithom le Rameses-te Pharaoh vankholna khuapi dingin lamsak uh hi, ci. Sila dingin ah tua a gam sungah mihau mahmah, mi lawhcing mahmah, tuu le gan bawng hau mahmah mi, Israel mi, Joseph i sanggamte pen sila dingin hong kai ta uh hi. A kinak netcip zawh ciangin nak khan zaw kan lai uh hi. Kizel zaw uh hi. Tua ciangin Israel-te hangin Egypt-te patau mahmah ta a, gimin na gim semsem sakin na semsak uh hi. Tua laitakin ah amaute nasep in ah leisek kultal cihte a loh cian nasepte amaute tungah nasep haksa semsak uh a, lei nasep namcin zong semsakin Egypt mite in amaute hehpih loin nasep haksate semsak uh a, tua bangin sal hong kipatkhiatna uh a na hi hi. Exodus a lian 1, neu 8 pan 14na sungah tua tangthu kimu thei hi. Ahi zongin ah Pasian in hehpih ahih manin Israel mite tua banga sila a sauveipi a om ding kim lai Pasian in amah sal panin honkhia dingin ah Mosi sawl hi. Mosi in ah i theihsa tek mah bangin ah Pharaoh kiangah va gen zelin, ka mite Pasian bia dingin samkhia ding hing, cih khawng na samkhia zel hi, ngah lo hi. Ahi zongin ah Pharaoh lungtang pen khauh semsem ahih manin ah Mosi le Aaron-te va pai-in Pharaoh kiangah, hih in Topa Israel Pasian thugen ahi hi. Sehnel gam sungah pai-a kei tungah pawi a bawl theih nadingun ka mite paisak in, a ci hi, a ci uh hi. Pharaoh zong, keimah in ama thu mang dinga Israel ka paisak nadingin Topa kua ahi hiam? Topa thu ka thei kei hi. Ka paisak kei ding hi, ci-in ah na na dawng kik hi. Moses in, amaute in Hebrew-te Pasian ko tawh kimu khin zo hi. Tu-in Topa kote Pasian tungah biakpiakna pia dingin ni thum paina sehnel gam sungah hong paisak in. Tua hileh kei le amah in pulpi namsau tawh kote hong vat kha lo ding, hong vat kha ding hi, ci. Israel-te sala sauveipi a khang tawntung phial uh sila a om ding kim lai-in ah Pasian in hehpih ahih manin Moses zangin ah Israel mite paikhiatpih hi. Israel-te Rameses panin Succoth ah zin uh hi. Exodus a lian 12, 37 pan 41 dong a kimu thei hi. Tua hun laitaka Pharaoh a sempa pen bel a kikan kik ciangin Neferhotep cih min pua khat hi a, a gilo mahmah khat hi. Israel mite kum 430 a bei ni lianin ah Topa in mi khempeuh Egypt a nusiasak hi. Tua ni lianin ah paisan ta uh hi. Hih tangthu, Lai Siangtho tangthute i et ciangin ah, i Topa in Moses tungtawnin ah lamlahna na na nei hi. Tua ban khual a zin, khual hong zin uh ciangin Pasian vansawltakte in ah lamkal ah lam na na hilh in ah lampi sialsak hi. Numbers a lian 9, a neu 15, 23-te ah i et tak ciangin ah Pasian in Israel mite pen bel a paipaina uh ah lam na na lak tawntung hi. Mei a kilap toh peuhpeuh ciang dingkhia ding cih thu na na pia in ah, tua banga mei a kilap toh tak ciangin ah amaute khualzin kipan in ah, khualzin a chetpiah cih dan khat a lamlak pen Pasian ahih manin ah amaute in tua tungtawnin khualzin na na hi uh hi. Topa in Moses kiangah, mual tunga kei kiangah hong paito inla, hih lai-ah na ngak in. Israel mite lamlah nadingin ka gelhsa thukham le thupiakte, kigelhna suangpekte kong pia ding hi, ci-in ah na na hopih hi. Sinai mual tungah Mosi va kahto in ah tua thukham 10 suangpek na na la hi. Tuate i et tak ciangin ah Exodus 24, a neu 12 in bang gen nuam hiam cih ka ngaihsut ciangin ah, no in zong na ngaihsun un. Bang hangin ah hih lamlahna Pasian in kisamsa hi ding hiam? Moses tungtawnin ah tua lamlahna ahi thukham 10, Israel mite a lamlah nadingin ah a gelhsa thukham suangpek na na pia hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Pasian i lamlahna bangbanga a sepnate uh mun pawlkhat en ni. Singkuangpi a lam nading, sabuai bawl dan ding, meivak tunna bawl dan ding, biakbuk bawl dan ding, meihal biakna tau bawl dan ding, meivak tun nading cihte, siampi puante, siampi puan ak awm tuam cihte, siampi tawh kisai vanzat tuamtuamte a bawl dan ding pen bel Pasian in a tihciah takin ah lamlahna na na bawl in ah, siampi Mosi, Aaron te in tua bang lian mah in ah na na sem uh hi. Ei zong Pasian lamlahna ahi hih Pasian in thukham 10 hong piak pen hong lamlahna ahih manin a cih bang lianin i sep ding ahi hi. Jesu hun lai-in ah mipilte Jesu kiangah a hawh theih nadingin aksi in lam na lak hi. Mate lian 2 a neu 2-na ah, nisuahna lamah ama aksi ka mu zo uh a, a bia dinga kong pai uh hi, a ci hi, ci-in a dong uh hi. Mate lian 2 a neu 7 pan 9 ah, Herod in mipilte samsaka aksi a kilat hun lian amaute mipilte tung panin a theikhia hi, ci. Tua hih banga lamlahna pen bel Pasian in a hun hunin ah na na zang hi. Ei tu laitakin zong SDA te pen tua lamlahna a ngah diak a kigente hi hang. Hih pawlpi thu lamlak bu nihna hi. Adventist te in ah tua lamlahna pen pawl dangte sangin ngah zaw hi hang ci-a i gen mah bangin ah tua lamlahna bang liana i zuih ding le i up ding a kisam ahi. Late a lian 119, neu 105, 106. Na thu in ka khe adingin meivak hi a, ka lampi ah khuavak ahi hi. Na thuman, na thukhamte a zui dingin thuciamin ka kipsak khin hi. Tuni-in ah tua thukhamte, Pasian i hong lamlahna thuman, na thukhamte a zui dingin ah na kipsak nai hiam? Eite in ah kipsak khin i hih manin ah a zui i hi hi. Pasian in ah lamlak dingin ah a tapa hong sawl hi. Lamlak dingin ah aksi sawl hi. Aksi bek hi nawn lo-in ah a tapa mahmah in bang gen hiam cih leh, Johan a lian 14 a neu 5 panin 6na sungah Thomas le Jesu kihona na om hi. A thulu ah Jesu Pa kiang tunna lampi hi. Tua hong lamlak, Pa kiang i tun theihna dingin ah Jesu in hong lamlak hi. Thomas in, Topa aw, na pai nading ka thei kei uh hi. Lampi bangci theih ding ka hi uh hiam? Jesu in na dawng hi. Keimah in lampi, thutak, nuntakna ka hi hi. Kei tawn loin kuamah Pa kiangah tung thei kei ding hi, na na ci hi. Pa kiang i tun theih nadingin ah, Pasian kiang i tun theih nadingin Jesu mahmah hong pai kik ding a na hihna. Thessalonian masa lian 4 a neu 15, 18na sungah na na gen hi. Amah mah hong pai kik ding, amah mah lampi a hong kikhungsuk ding, meitungah hong paisuk ding ahihna na na gen hi. Mi tampi takin tua lampi pen um lo hi kha ding hi. Mihing khat a sih nak leh amah le amah paito thei ziauziau in gen uh hi. Tua pen Lai Siangtho in up dinga gen lo hi. Amah le amah pai thei ziau hi leh Jesu lampi in hong kikhungsuk lo ding hi. Nuntakna hong pia pa, i lampi taktak pen bel Jesu ahihna, lam hong lak pen bel Pasian hi a, tua lampi i tot theih nadingin ah, ahi bang lian, hong gen bang lianin ah i zuih ding Pasian deihna hi. Pasian lamlahna bang um a sepna in ah hotkhiatna hi. Noah hun lai en pak leng Pasian thupiak bang tektekin na khempeuh ahi hi ci-in ah Piancilna lian 6 a neu 22na na na gen hi. Noah in Pasian thupiak bang tektekin gunkuang lam hi. Gunkuangpi bawlzia ding hih bang ahi hi ci-in ah Pasian in hilh hi. Gunkuangpi pen pi 450 sau ding, pi 75 zai ding, pi 45 sang ding ci-in ah Pasian in a hilhna tungtawnin ah lam takpi in ah hotkhiatna ngah uh hi. Pasian i hong lamlahna i zuih leh nuntakna hi a, i zuih nop kei leh sihna ahi hi. Pasian lamlahna i zuih leh tawntung nuntakna i ngah ding hi. Thessalonian masa lian 4 a neu 3 pan 8 sim ning. Pasian deihna ahi, na siangtho ding uh, numei pasal paktatna na pelh ding uh. Kuamah peuh in ama pumpi siangtho in a pahtawihuai a uktek dinga kisin ding uh. Pasian a thei lo lawkite banga numei pasal kilunggulh luatna neih loh ding. Hih thu ah kuamah in na sanggamte tungah khialin ama tungah hamphatna zong kei hen. Note kong vauhilhsa uh, kong gensa bangun hih mawhnate khempeuh hangin Topa in mihingte a gawt ding hi. A hangin Pasian in a nina nungta dinga hong sam hi lo a, a siangtho a nungta dingin hong sam hizaw hi. Tua ahih manin hih lamlahna a nialte mihing nial hi loin note ama Kha Siangtho hong pia Pasian nial ahi hi. Hih lamlahna a nial ci. Pasian in pen lamlahna hong nei zel in ah, Lai Siangtho sungah i sim ciangin tua bang tawh i nuntakna i kisittel ding ei mimal khat ciat hong ngen zel hi. A nunung lamlahna cih thu hong sim vat ning. Bang lamlahna om lai hiam cih leh, Tu-in sanggamte aw, note lakah nasep hahkatte, Topa sungah no hong uk le no hong thuhilhte na zahtak ding uh kong sawl uh hi. Amaute sepna hangin itna tawh a sang penin na koih un. Khat le khat na kilem un. Tua pen lamlahna hi. Na sanggamte, sanggamte aw, a thadahte vauhilh ding. Thadah kei in, lawm aw, ci-a va gen ding. A zahkaite hansuah ding. Pawlkhatte pen zahkai cih ciangin ah tuat let lo maw? A thanemte huh ding. Mi khempeuh tungah lungduai ding kong kun uh hi. Kuamah in khelhna khelhna in thuk kik loin, note khat le khat ahi zongin, mi khempeuh tungah ahi zongin, migitna sawm tawntung un. Na lungnuam tawntung un. Thu na ngen den un. Tuate khempeuh pen a thupi hi. Hih in Jesu Khrist sungah note adingin Pasian deihna ahih manin a piang khempeuh ah lungdamna ko un. Tua kha i meikuang na mitsak kei un. Genkholhna thute na simmawh bawl kei un. Na khempeuh sittel un. A hoihte kiplet un. Siatna namte peuhmah na pel un. Pasian mahmah lemna Pasian in note hong siangthosak sinsen ta hen. Eite Topa Jesu hong pai ciangin kawkbanna om loh nadingin na kha, na lungsim, na pumpi uh a bupin hong kepsak ta hen. Note hong sampa a muanhuai hi. Amah in tuate ahi ding hi. Sanggamte aw, kote adingin thu na ngetsak un. Kinapna siangtho tawh sanggamte khempeuh na kihopih un. Hih kinapna pen khat veivei ciangin ah ei Zomi sung kitamzat khol kei in ah, Mangte kiang va kikhawm leng hong nam thei uh ei maw? Tua pen kinapna siangtho ci-in en bang zang thei nai lo maw? Hih thute kong gen ciangin ah a nun lamlahna, Pasian in pawlpi tungah lamlahna a na hun nununga mite a dia lamlahna i kamsangnu tungtawnin na na nei hi. I theih ngei lohna khat peuhpeuh i pai ding ciangin ah, tua i theih ngei lohna mun i tun theih nadingin lam hong lak khat kisam hi. Gentehna khat gen leng, Tulsa kong pai phei ding uh ciangin ah gamlim tawh et ziau a kitung thei lo ahih manin ah GPS hong zang hi uh. Gamlim et ziau tawh hong pai thei, a pai thei zong bel om ni. Ahi zong kei bang gamlim et ziau tawh tung lo pawl hi. Bang hiam cih leh lampi ka zeizai hi. Lampi tampi tak ka zeizai ahih manin ka pai nading lam koi lampi pen tawn leng tung ding cih thei lo ka hih man GPS zang hi. Tua GPS in kei a dingin lam hong lak ahih manin ka destination hong tunpih hi. Mun khatkhatte ah tua en loin ka pai ciangin turn around, turn around ci zel hi. Tua in kei nuntakna pen bel Jesu ka zuat laitak vangam ka tun theih nadingin zong tua ka GPS in recalculating ci den hi. Tunin ka nuntakna, ka Khristian nuntakna in zong vangam manawh a paipai ka hih manin tua tawntung nuntakna ngah nading gam nuam tun theih nadingin a hun lap a kileh kik a, a phual ka tun nopna mun hong tunpih ding ka kisam hi. Tua ahih manin GPS i cih tak ciangin ah a GPS ziau lei a tun theih hi lo hi. Bang hangin ah GPS thu hong gen dihdih ka hiam cih leh, hih i US kumpi in ah tax i piakna tungtawn a tax piate in sum tampi bei lo in ah a zat ding a fund a na raise uh hi. Global Positioning System ci-in ah GPS hi. Nam khatin gen leng Navstar GPS kici hi. A masa in a bawl lai un ahih leh galdo nading bek thautang tungah thuah hi in ah, a kap nopna mun a kap theih nading, a tuk theihna lianlian a target bek a zat uh hi. Ahi zongin ah 1991 Gulf War hun lai in ah GPS zang in ah US te in ah zawh cihtakin zo hi. A kap nopna mun lianlian tu takpi mah hi. Amau in galdo nadinga van zat dinga hoih a bawl, van hoih mahmah pen mipi in zong zang thei leng hoih ding hi ci-in ah Bill Clinton hun ciangin ah policy khat na na suai uh a, ei civilians ten zong zang thei leng phattuampih ding hi hang cih ngimna tawh hong zangkhia uh hi. Zat dingin hong thukim uh hi. Ahi zongin ah 2004 khawng ciangin ah tua ngetna pen bel mobile phone tungte ah thuah thei ta uh hi. Tua banga GPS in na sep theih nadingin satellite tuamtuam nei uh hi. Gentehna in America te bangin satellite 24 bang vantungah thuah uh hi. Tua mah bangin Russia ten zong GLONASS GPS, Sen ten Beidou Navigation Satellite System, European Union ten Galileo Positioning System cih bangin na na zang uh hi. India ten zong NavIC ci-in ah na na nei uh hi. Japan te in ah Quasi Zenith Satellite System ci-in ah QZSS na na nei uh hi. Mi million 400 val in ah i lampi tungah nisimin mawtaw i hawl hi. America gama mawtaw hawl khempeuh in lampi i lot ngah kei leh GPS, smartphone cihte tungtawn in ah, Garmin cihte, Easy Maps cihte tungtawn in ah lam hong lak hi. Tua lam hong lak numei a pau siausiau, a kam khum a zak nop mahmah Karen Jacobsen in nisimin na lam hong lak hi. Ama i lam hong lahna zui-in na painopna mun hong tunpih ding hi. Tua mah bangin hih i painopna hi vantung gam hong tunpih ding pen bel nang le kei theihna tawh tung peuhmah kei ni. Nang le kei painopna ahih leh hih a nai nonote hi kha ding hi. Ahi zongin ah lam tampi tak ka zeizai ding ahih manin na GPS na hon theih nadingin a tungah satellite-te thuahsa in om hi. Na lei kul hi, device na hon kul hi. GPS in tua lai pai o, kileh o hong cih leh na pai a, na hih, a cih bang na hih kul hi. Tua ahih manin ei ut thu in kawi ziauziau loin ei ut thu in ei utna na tai tai lo, tai tai kei leng kitung baih deuh ding maw? Ahi zongin hong tunpih veve cih ding hi. I pawlpi in pawlpi thulamlak laibu i nei hi. Pasian kiang pana lamlahna a ngah kamsangnu in Sabbath tang hing a kici khempeuh in ciaptehna ngah lo ding hi. Midangte kiangah thuman a hilhte nangawn a taltang tungah Pasian ciaptehna a ngah loh ding mi tampi om hi, ci-in na gen hi. Amaute in thuman khuavak nei uh hi. A Topa deihna zong thei uh hi. A upna thu khempeuh zong tel uh hi. Ahi zongin amaute in zui lo uh hi, ci. Tuni-in Seven Day thuman theih cihtak thei, up cihtak um, ahi zong a zui lo kitam simsim ta, ci ding hi. Hilhkholhna le Pasian cimna thu, thugilte a theite in a upna bangun a gamtat ding uh ahi hi, ci. Tua ahih manin ah i theihna ciangin vantung tunpih het lo ding cih pen hong gen hi. Amau zuih banga a zui dingin a innkuanpihte uh zong a sawl ding uh ahi hi, ci. Hoihtaka kimakai innkuan in thuman tawh mihing lungsim kizo thei ahih leh, ahihna leitung mite mai-ah lak thei ding uh hi. Amaute in Pasian a ki-ap zawh lohna, Pasian a zahtak bawl lohna uh le biakna lam dinmun sang a tun zawh lohna un midangte zong amau om bang ciat lel mah tawh lungkimsak uh hi. Pasian i thute amaute a hilh zelzel mite i omzia a zuihna uh tawh amaute a lauhuai mun tung takpi ding uh ahih lam lungsim kicing lo mite in mukha lo uh hi. Tua ahih manin Jesu bek etteh thamcing ahi hi. Siapipite hih bang hih lo ding cihna hi. Topa in amah bangci leh deih cih a thei nuam mi khempeuh in kiniamkhiat a, a hilh nop naupang bangin Pasian mai-ah khukdin in Lai Siangtho a sim ding uh ahi hi. Thuhilhsia khatpeuh in Pasian mai-ah bangzahta in maipha a ngah hang, Pasian in amah a piak khuavak banga a gamtat ding a awlmawh kei a, naupang no bang a hilh ding a ut kei leh amah khuamial le Satan khemna sung tung ding, midangte zong tua lampi mah a tunpih ding ahi hi, ci. Tua ahih manin a midangte lamlahna ah a khial a lamlahna a piate pen bel Satan khemna sung tung ding ahihna kamsangnu in na gen hi. I zia i tongte in kawkbanna, ninbanna a neih laiteng Pasian i ciaptehna a ngah khat zong i om kei ding hi. Eite in i zia i tong i poina teng i puahphat ding, i kha innpi a nitna teng i silsiang ding ahi hi. Tua ciangin Pentecost ni-a nungzuite tungah guah masa zuk mah bangin eite tungah zong guah hong zu ding hi. I Khristian nuntakna ah nungta zo peuhmah kei ning ci-in lamet bei hing. Kuamah in cih ding hi lo hi. Khazih sihna tawh mi khempeuh adingin kicing vaihawmna om zo hi. Huhna i kisap hunhunin hong huh ding Jesu a baihsa in om hi. Upna tawh amah i cial ding bek ahi hi. Na thumnate hong za hong dawng dingin amah hong kamciam zo hi. A nungta gamtang upna i nei hi. Tua bang upna i neih kul hi. I neih kei leh haksatna hun ciang, cih ciangin ah Sunday law hun khawng hi ding ahi maw, i cimawh kha ding hi. Tua bang upna i neih nak leh i lampi hong liah ding khuamial in eite hong lungkiasak, hong lungkhamsak zo lo ding hi. Tua khuamial in thupha tampi hong pia ding a, Topa hong pai ciangin ama vangliatna a liah hi lel hi. I phutkhaksa thute panin hih thu i thei ding hi. Mi pawlkhatte in Pasian thu a kisel ni ciangin tua i phutkhak thu hehnepna le lametna hong guan ding hi. Ei mahmah le i tate leitungah kisawhkha lo ding a, i kikep ding hun hi ta hi. Hun nunung mahmah ta hi cih pen kamsangnu'n Topa lahna tungtawn na na gen hi. I zia i tong i puantualpi sawp siang a, tuuno sisan sungah i paksak ding hun hi ta. Kiphatsakna, lunggulhnate le khalam thadahnate i zawh ding hun hi ta hi. Eite khanglo a, i zia i tong i khaikim ding, i hanciam ding hun hi ta hi. Tuni-in a aw na zak uh leh na lungtang uh khauhsak kei un. Hebrew a lian 3 a neu 7, 8. Kiginkhot ding hun hi ta hi, cih hong gen hi. A siang lo numei pasalte tal tungah Pasian i ciaptehna kikhen ngei lo ding hi ci. A siang lo numei pasal cih ciangin ah hih ci kiat ziau a kuamah kithei lo, i puante hi lo hi cih pen kilang hi. I lungsim hi ding hi. Puansilh niktente a siang lo cihna gen hi lo hi. Pasian i ciaptehna i ngah nop leh a siangtho ngaihsutna, a siangtho lunggulhnate i neih ding hun ta hi. Leitunga khenglah numei pasalte tal tungah zong kikhen ngei lo ding hi. Zuau a gen lei khem hat lungtang a nei numei pasalte tal tungah zong kikhen ngei lo ding hi. Ciaptehna a ngahte pen Pasian mai-ah kawkbanna a om lote hi a, vantung a tung dingte ahi hi ci. Tua ahih manin ah sanggam u le nau hong pai mimal khat ciat in ah Pasian mai-ah kawkbanna a om lo, vantung a tung dingte cih lian pen thupi sa mahmah ing. Seven Day ka suah zawh sauveipi hi, ahi zong vantung tung ding kitel keng i cih leh pen bel kawkbanna i sungah om giugiau kha lai hi ding hi. Ciaptehna a ngahte pen Pasian mai-ah kawkbanna a om lote, vantung a tung dingte ahi hi. Ute naute aw, mainawt un, kiginkholh ding a kisapna na phawk theih ding ciang lel uh ahihna tawh kisai-in tuni-in tomno bek kong gelh ahi hi. Tulai hun a lauhuaina theih nadingun note mahmah in Lai Siangtho kan tel un ci. Tua teng hong sim ning. Pawlpi in i neih ahi kamsangnu, Pasian in ama tungtawnin lamlahna tampi hong pia hi. Tua lamlahna pen bel nisimin ei ngap khopkhop sim ciatciat in ah zuih ding hanciam leng pen bel tua lamlahna mah bangin ah nuntakpih ding hi hang. Tuni in ah hun hoih, hun sia tampi tak ci ni in, i kim i pam ah sih theihna, nat theihna tampi tak kawmkal ah i Topa hong lamlahna bangin ah mimal hih zah bang hong pai thei thu Pasian in hong lamlak ahih manin ah lungdam ing. Tuni a ka genkhialh amah le Topa in hong maisak hen la, Lai Siangtho a mal kibang lo pawlkhat zong om ahih manin version kibang lote na sim uh ciang zong, Pa Khai in ahi lopi hong gen hi na cih uh leh kei Lai Siangtho pan a ka tei bangbang a kong sim hi. Lungdam. Lungdam hang maw, kicing tak le zaknop taka Eite kha nong vak ahi huaihuaipa tungah nakpi takin lungdam. A za a ngai bek hi lo in ah, i zakna bang tekin ah a nuntakpih kim thei ciat dingin ah mimal khat ciat i biak Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen.